nihin ni CE Sunday School kan fale hna program caan a si. Kan fale hna a kan hrinpiaktu kan nu le kan pa nihin ni ah nan fale hna nih upatnak kan in pek hna. Cun kan fale nan kan hrinpiakmi vialte hna zong Bawipa nih a letza in thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Amen. Nihin ni caan tawite kan vun hnga kan vun hman hnga dingmi chungah Pathian bia ka vun i thimmi ka vun rel lai. Psalm number 127 relnak 3. Psalm number 127 relnak 3. Fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si. Thluachuah a kan pekmi an si. A pahnihnak kaa thimmi Deuteronomy a ngan 6 relnak 5 in 7 kal kha ka vun rel lai. Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai. Cun nihin ah kan pekmi bia hi na lung chungah na chiah lai i na inn chung i na lu ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai. Cun a donghnak kaa thimmi phungthluk bia a ngan 22 relnak 6. A zulh awk a simi lam kha ngakchia cu cawnpiak law a upat tikah mah cucu a pialtak ti lai lo. A bia kan relmi kan dihlak ciah Bawipa nih thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Ka vun chim cang bantukin Salm 127 relnak 3 ah kan hmuhmi cu fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro an si, thluachuah a kan pekmi an si tiah Solomon siangpahrang nih ṭha tein fiang tein a rak chim. Hihi Solomon hla a rak si. Solomon a tuanbia kan vun zoh a si ahcun ukhatnak siangpahrang a ngan 11 relnak 3 ahcun Solomon nih hin nupi 1000 renglo a ngeih hna i bawi fanu a simi minung 700 le nuchun a simi 300 a ngeih hna i an dihlak tein 1000 a ngeih timi hi kan hmuh khawhmi a si. Minung 1000 nih fanu fapa Solomon an hrinpiak tikah cun a lung aa lawm tuk i fanu fapa a hmuhmi hna kha fale hi Bawipa sinin kan hmuhmi ro a si, thluachuah a kan pekmi an si tiah fiang taktak tein a kan chimh. Cun Jacob zong nih a rak chim ṭhan vemi cu Genesis 33 ah Jacob le Esau cu unau an si ko natein an i ṭhen i a donghnak ah Jacob Esau nih sorry Jacob nih ka u Esau ka ton lai tiah a fale he an rak i thawh. Cu tikah Jacob nih a u Esau ton dingah a kal pah khan lampi hrimhrim hin voi sarih tiang a bok ti si. Pa Pathian sinah lawmhnak bia a chim. Zeitindah ka u Esau hi ka ton khawh lai tiah biatak tein Pa Pathian sinah apnak a ngei. A pa Pathian nih a umpi i a donghnak ah cun an van i tong i an unau bak ah cun ṭha tein an i kup ti an i kup veve i an pahnih tein an ṭap ee ti si. Unau aa ṭhen ciami hna kha a donghnak ah an i ton tikah cun hmunkhat tein Pa Pathian an vun thangṭhat timi kha kan vun hmuh. Cun Esau nih a hnulei ah a vun i mel i Jacob a fanu a fapa hna kha a van hmuh hna. Cu tikah hi na hnulei ka hnulei a ummi hna hi aho fanu fapa dah an si tiah Esau nih a nau Jakob cu a hal i Jakob nih Bawipa a ti a upa kha hi hna hi Pathian nih a ka zaangfahmi ka fale an si ee tiah a leh. Jakob nih a fale kha hi hna hi Bawipa nih a ka pekmi ka fale an si tiah a vun chim ṭhan. Nihin ni ah Pathian nih kanmah nih kan tuah khawhmi si loin a thluachuahnak za a rak kan hrawmh i fanu fapa hna an rak kan pek i nihin ni zongah kannih cio zong hi nu le pa zohkhenhnak le Pathian thluachuahnak thawngin a chuakmi Pathian fale kan si. Kanmah i kan fanu kan fapa hna zong hi Bawipa nih thluachuahnak a kan pekmi a si. Pathian sinah kan hmuhmi ro an si timi te hi nihin ni ah nu can pa can ah a dirmi kan nu le kan pa hna nih kan fale hi Bawipa nangmah nih na rak ka pekmi fanu fapa an si ko timi te hi a thar tein a thar tein kan vun theih ṭhan i cuticun fanu fapa kan vun ngeihmi hna sin hin lawmhnak bia zong hi vun chim hna u si timi te kha a pakhatnak ah vun chim ka van duh. Cun a pahnihnak ah Deuteronomy a ngan paruk relnak panga in paruk kan vun zoh a si ahcun a pahnihnak ah Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak le na ruahnak dihlak le na ṭhawnnak dihlak in na dawt lai ee a ti. Nihin ni caan ah nu le pa hna nih kan fanu kan fapa hna kan dawt khawhnak hnga caah le ṭha tein kan zohkhenh khawhnak ding caah a pakhatnak ah Moses nawlbia kan hmuhmi cu Bawipa na Pathian cu na lungthin dihlak, na ruahnak dihlak le na thazaang dihlak in na dawt lai ee tiah nu le pa Pathian nawlbia nih a kan cawnpiakmi a si. Nihin ni caan ah nu le pa hna nih Pathian hi zaza kan dawt a hau i Pathian hi zaza kan zumh zong a hau i Pathian hi zaza kan i bochan ding zong a hau i a nawl kan zulh ding zong a herh. Hallelujah. Nihin ni ah kan nu le kan pa hna zong Bawipa nih thluachuahnak in pe hram ko hna seh. Kan fanu kan fapa ṭha tein kan zohkhenh khawhnak hnga ding caah kanmah hrimhrim hi a pakhatnak ah Pathian mi Pathian fanu fapa kan si kha a hau. Cheukhat cu kan fanu kan fapa hna hi fimnak ngei seh, thiamnak ngei seh, catang sang kai kho seh, an nunnak ah hlawhtlinnak um seh kan ti ko nain nu le pa nih hin fale an hmaika hin thil ṭhalo hi kan tuah tawn i a ṭha lomi hi kan ei kan ding tawn i cutikah fale hna hmaiah a ṭhalomi lente kan i celh tawn. Cucu kam khat lei in kan fale an ṭhat khawhnak ding caah dawnkhantu pakhat kan si ve. Dawnkhantu kan rak si timi hi vun chim ka duh. E mifim hna nih ca an ṭialmi cu kan fale an ṭhancho khawhnak ding caah kan chimh kan cawnpiakmi bia ṭhaṭha kan chimmi hna hi 5% lawng hi yikhai hnong panga lawng hi an i cinken khawh ee ti si. 95 a tangmi cu kan tuahsernak in kan fale nih kan tuahsernak hi kan fale nih an kan zohmi an si ee an ti. Cucaah cun kan fale ṭha tein kan cawnpiak khawhnak hnga ding caah nu le pa hna nih a pakhatnak ah Pathian hi kan zumh i Pathian hi kan i bochan i Pathian lawnglawng hi a pakhatnak ah kan chiah dingmi hi ka van duhmi a si. Cun university pakhat ah zeitindah fale he i pehtlaihnak kan ngei lai tiah ca an chuahmi a um i cucu zeitindah an ti kan ti si ahcun cheukhat pale nih kan fale hi ralkap uk in kan uk hna caah hin kan fale hi ṭha tein an ṭhan lonak a si an ti. Cutikah ralkap uk bantukin kan uk, fung kan i lak i kan tuk hna, chim na ngaih lo ahcun tiah kan hrem hna, kan hro hna a si ahcun a donghnak ah kan fanu kan fapa hna nih hin kanmah hi an kan ṭih i an kan ṭih tuk ah hin zei kan ti lai, an ruahnak zong an thinlung zong khi ngakchia caah cun a poi ngaingai i an ca zongah ral a si lai ee ti an ti. A pahnihnak ah an chim ṭhanmi cu nu le pa le fale hi zeitik hmanh ah a hlat tukin um ding a si lo ee an ti. I ṭhen ding a si lo ee an ti. Chim duhmi cu fanu fapa hna he hin ṭha tein a um a ṭhu ṭi rual dingmi ṭha tein a chimh a cawnpiaktu ding khi nu le pa kan si. Khual hna sau tuk va tlawn tak hei ti bantuk le inn ah kan um ko na tein fale he pehtlaihnak ngeih lo khi i ṭhen timi khi a von chim duhmi a si. Cun pathumnak ah a vun chim ṭhanmi cu nan fale kha nan dawt ko lai natein nan dawt tuk hna lai lo ee a ti. A vun chim duhmi cu zeidah si kan ti si ahcun cheukhat cu kan fale kan dawt kan ti a hmaan. Asinain kam khat lei in kan zoh sawh hna, thil ṭhalo an tuah zongah kan si hna lo, kan rak piak hna lo. Cun bia ṭhalo an chim zongah an tuah zongah ah um ko seh tiah kan zoh sawh hna mi khi kan fale an ṭhanchonak caah dawnkhan ngai dawnkhantu ngaingai a si tiah fimthiam hna university pakhat nih a van chim ṭhanmi si. Cun a donghnak palinak ah a vun chim ṭhanmi cu nan fale zeitik hmanh ah nan i teiter hna lai lo ee ti an ti. Hi nih a vun langhtermi cu cheukhat kan fale nih thil cawk ding, thil ka cawk piak, thil ka cawk piak tiah kan ti. An duhmi paohpaoh kan cawk piak hna. Voikhat cu chungkhar pakhat hna dawr ah an kal ti si. An fa nih fanu a va si zongah fapa a si zongah an fa pakhat nih khan hihi ka nu thil ka cawk piak, ka pa thil ka cawk piak ti an hauh i e an nu le pa nih an chimh ko hna natein an ngai ti lo. Cutikah an fate cu he chit tiah aa tuai, na kan cawk piak lo tiah vawlei ah a bok i a tlu i a ril i cuticun a fa a nupa kha a ṭah hna ti si. Cuti an um ahcun nu le pa zong minung an si ve caah an ngaih a chia i ningzahnak zong an tuar. Hika ah nan fale hna nan i teiter hna lai lo timi cu kan fale nih an chimhmi vialte kha kan tuahpiak ding a si ko nain a zatawk um i a donghnak ahcun kan chimhmi kha an vun ngaih ti lo tikah cun mi hmai ah thangchiatnak mualphonak tiangin a vun phan khomi a si ee ti an ti. Cucaah cun nu le pa hna nih hin kan fale an ṭhancho khawh nakhnga ding caah biatak tein rian kan ngei. Malaysia CCF ah pastor a rak ṭuan. A rak ṭuan balmi Reverend Zamang Cung nih a rak chimmi cu cheukhat kan nu le kan pa cu kan fale hi biakinn ah kan kalpi hna lo ee ti. Biakinn ah kan kalpi hna lo i restaurant, thamin sai, nuamhnak ti bantuk lawng khin kan kalpi hna tikah biakinn hi a ngam in an ngam lo ee ti. Kha tlawmpal leng kan chuak lai kan ti si ahcun nuamhnak kalnak rumro kha an i bawh cang ee ti. Biakinn nakin hmun dang kha an i nuam deuh cang ee ti. Cucu nu le pa nih fanu fapa hna hi hruai zia kan thiam lo ca kha a rak si. I a caan caan ah ka von chim pah tawn i cheukhat kan nu le kan pa hna fanu fapa nan ngeihmi tete hi biakinn ah hin nan rak ratpi hna i kan biakinn tual an rak phanh khin cun kan fanu kan fapa hna nih biakinn te hi tikhin an sawh cang. Biakinn te hi ti an sawh i an nu le an pa kha an kut te an hruai i biakinn lei ah an kalpi hna. I a ruang cu zeidah si tiah nu le pa hna nih fanu fapa kan ngeihmi hna kha biakinn ah an kalpi tik hna ahcun biakinn lei hi kal an duh cang. Cun nu le pa hna nih kan fanu kan fapa hna hi ṭha tein kan cawnpiak ding a rak herh taktak vemi upama example pakhat la ka duh ṭhanmi cu ka hawipa a si Reverend KB KB Nun Cung Bik a si. Malaysia CCF ah pastor a rak ṭuanmi a si. Fa fale hi pathum a ngeih hna. Voikhat cu zan ah phone ka chawnh i a tlai cu a tlai pah cang i mah lio ahcun family prayer te khi innchungkhar ah an tuah. Phone ka von chawnh i an fanu te nih a rak tlaih i ka nu le ka pa he thla kan cam lio a si ee ti. Thla kan cam lio a si cucaah cun thla kan cam dih tikah phone rak chawn ṭhan te law tiah a ka ti. Mah bia te cu ka vun ngaih ahhin ka thinlung hi a ka tongh ngaingai. Ka mitthli zong a chuak dengmang mah lio cun. I zeitluk in dah nu le pa hna nih fanu fapa hna hi kan cawnpiak khawh timi te kha ka vun lak duhmi a si. Cun Bawipa thlacamnak khi an thiam dih ngakchia te an si. Bawipa thlacamnak hi an thiam dih an pathum tein. Cun rawl an ei lai khan khah ka fapa nangmah nih thla vun cam a ti. Thlacam cu an thiam lo na tein khin an kut te khi tikhin an i tuah i rawl einak ca thla an cam i a sau a cam lo tlawmpal ka khat nih a vun cam i amen an ti an dihlak tein amen an pek dih. Ka chim duhmi cu zohchunh awk a tlakmi innchungkhar an si khawhnak ding caah cun nu le pa hi zaza kan biapi takmi a si. Atu nai ka vun relmi kha Deuteronomy a ngan paruk relnak pasarih ahcun na fale na fale kha fel tein na cawnpiak hna lai i na inn chung i na ṭhut ah siseh, lam i na kal ah siseh, na ih ah siseh, na thawh ah siseh, na chim lengmang hna lai ee a ti. Nu le pa hna nih kan fanu kan fapa hna hi Pathian bia ning in an ṭhan khawh nakhnga ding caah kan ṭhut zongah kan chim ding a si. Kan ih zongah kan chim ding a si. Kan thawh zongah kan chim ding a si. Lam i kan kal pah zong khin kan chim ding a si timi te hi Moses nawlbia nih a kan cawnpiakmi a si. E Ngakchia cu a zulh awk a simi lam kha cawnpiak hna tiah Phungthluk Bia 22 relnak paruk ah kan vun hmuh khawhmi a si. I kan fanu kan fapa hna hi ṭha tein kan chimh kan cawnpiak hna ding a si. Zeitindah kan cawnpiak hna lai kan ti si ahcun Efesa a ngan paruk relnak pakhat in pali tiang kan hmuhmi cu ngakchia hna ngakchia hna nan nu le nan pa bia kha ngai u. Cucu Khrihfa rian a si. A hmaanmi thil zong a si caah nan tuah awk a si. Nu le pa nan fa Nu le pa Na nu le na pa upat hna ti hi nawlbia hmasa bik a si. Cucu na tuah ahcun na caah a ṭha lai i ram chungah saupi na nung lai tiah chapchih a si ti. Relnak palinak ahcun nu le pa hna nan fale kha an thin hung seh tiin ti hna hlah u. Khrihfa ziaza le cawnpiaknak he tu khan ṭhanter u tiah nu le pa hna nih kan fale kan cawnpiak hna ding kha ṭha tein a kan chimhmi a si. Cutikah kan fale nih nu le pa zeitindah upat dan a si timi zong kha ṭha tein kan fale nih khan ṭha tein nu le pa upat ding kha an vun theih lai i thil ṭhalo pakhat an tuah ahcun thil ṭhalo pakhat an chim sual an chim sual ahcun kha Efesa a ngan paruk relnak pakhat te kha vun chim tuah nan ti lai i ngakchia hna nan nu le nan pa bia kha ngai tuah u an ti lai kha na chimmi he aa kaih maw nan ti ṭhan lai i an ni ko lai cu ngakchia cu si lo maw ṭha tein a cawnpiak zia kha nu le pa hna nih kan vun thiam bak a si ahcun kan fale hi ṭhanchonak ding ah hin za za lam an ngei timi te kha vun chim ka van duh. Cun Stephen timi scientist pa pakhat nih ca a ṭial ṭhanmi cu Nihin ni ngakchia kan zohkhenhnak nih hmailei chan i kan zatlang bu nunning ding a langhter ee ti. Nihin ni ah nu le pa hna nih kan fale kan zohkhenhnak hi hmailei kan zatlang nun a langhtertu ding an si. I hika hmun ah a vun langhtermi cu na fa kha ṭha tein kum 20 chung bak kha na cawnpiak bak a si ahcun hi hnu kum 20 ah puitling taktak aa chuah lai i a ruahnak a ṭha taktak lai i cu nih cun khua le ram le miphun le Khrihfabu kha a hruai lai ee a ti. Cu si lo i na fale kha kum 20 chung bak kha na zoh sawh ve hna an si ahcun hi kum 20 a vun lonh i na fale nih hin ram a hrawktu an i cang lai ee tiah thiamsang pa scientist pa pakhat a min Stephen nih a rak chim. I nu le pa a cawnpiaktu hna USA ah research an tuah hna i zeitindah nu le pa a dingmi hna nih an fale an cawnpiakmi a theipar zeitindah kan vun hmu kan ti a si ahcun hika hmun ah an min ah ka vun rel lai i Jonathan Ewart hi fale cawnpiak thiam taktakmi a si. I a fale hi ṭha tein a cawnpiak hna i college i graduate college i degree a la cangmi hi minung 265 an si ee ti. College president a ṭuanmi hna hi 12, college professor a ṭuanmi hna hi 65, doctor a ṭuanmi hna hi 60, ralkap officer a ṭuanmi hna hi 75, pastor a ṭuanmi hna hi 100, Cun caṭial a thiammi hna hi 80, cun court ah lawyer a ṭuanmi hna hi 30, MP a ṭuanmi hna hi minung pathum, senator ramhruaitu a ṭuanmi hna hi pahnih, vice president a ṭuanmi hi pakhat an si ee ti. Sihmanhsehlaw fale cawnpiak a thiam ve lomi Mac Judge i a fale hna cu zeitindah an i chuah ve kan ti a si ahcun bawhte lio ah a thimi hna hi 300 an si ee ti. Kutdok hi 310, mizei ruaram lo hi 400, ai zualmi hna hi 50, mifir hna hi 60, lai a nawngmi hna hi pasarih, misual ṭih a nungmi hna hi 53 an si ee ti. hika hmun ah fale kan cawnpiak thiam lo a si ahcun a donghnak ah ram hrawktu ngaihchiatnak a kan petu an si te lai. Cun pakhat biaknak lei ah rian a ṭuantu hna nih an chimmi cu kan fale hi kum li in kum 14 tiang hi ṭha tein kan zohkhenh khawh ve hna i biading biahmaan biatak tein kan cawnpiak khawh a si ahcun hi hna hi ram hruaitu, Khrihfabu hruaitu, miphun hruaitu an si lai ee a ti. Kan fale kan cawnpiak thiam lo a si a si ahcun cheukhat cu kan fale hi sianginn catang sangkaitel, rumtel, ngaihtel lawng hi saduhthah piakmi kan ngei nu le pa hna nih. Hi vialte hi an ṭha dih ko. Natein thinlung ṭhalo he thinlung a ding lomi he an ṭhen sual a si ahcun ca an vun ṭialmi cu mirum le cathiam sitel kha biapi bik a si lo. Mibu ram ṭhanchonak ah phaisa maw vawlei tang thilchuak dah a ti. Kan fale ṭha tein kan zohkhenh khawhnak ding ca hin chawva hi a biapi lo i ngeihnak rumnak zong hi a biapi lo. Kan Kawlram kan vun zoh a si ahcun fimthiamnak sangsang a ngeimi an um ko. MP a ṭuanmi an um ko. Thinlung a ṭhat lo ahcun, ruahnak ṭha an ngeih lo ahcun, thiamsang hna lungput ṭha an ngeih lo ahcun mipi chawva an fial dih. Mibu an ṭhenter hna, an ziaza ṭhalo mipi an cawnter hna. Cutikah ram an hrawh dih. Ṭhanchonak ah kan herhmi cu thiamsang lawng kha si loin miding le milungput ṭha, cathiam milungput ṭha hi kan ngaih a herh ee tiah an ti. Cucaah cun fanu fapa kan ngeihmi hna kha Pathian bia ning tein kan cawnpiak hna lai. Matthai a ngan 18 relnak pakhat paruk ahcun Jesuh cu a zultu hna nih bia an hal i, Bawipa, ahodah, aho khi dah vancung pennak ah a ngan bik a si lai ti an ti. Jesuh nih an lak i ngak an lak ngakchia te cu a auh i an lak ah khan a dirter i hi ngakchia bantuk tein thlennak le toidawlnak nan ngeih lo a si ahcun vancung pennak chungah nan lut kho lai lo ee tiah a ti hna. Hi ngakchia pakhat Hi ngakchia tete pakhatkhat hi keimah an ka zumhnak in a pialter tu hna cu an hngawng ah facang rialnak lungtum nganpi i thlaih hna sehlaw rili chungah paih si hna sehlaw an caah a ṭha deuh a ti. Nihin ni caan ah Pathian nih zeitluk in dah kan nunnak hi a biapi a chiah ti si ahcun hi minung kan nunnak nunnak pakhat te hi zeihmanh nih vawlei thilri chawva hmanh nih a cawk kho lo i zungzal nunnak tiang a phatpitu nunnak a sinak kha hika hmun ah a vun langhtermi si. Cucaah cun ngakchia hna kha ṭha tein a bia le a hla in kan cawnpiak ding a si. Nihin ni ah kan in ngeihmi fanu fapa hna zong nan nu le nan pa kha ṭha tein nan upat hna lai. Cutikah nu le pa ṭha tein nan upat hna a si ahcun Baibal ca nih a kan cawnpiakmi cu Nan nu le nan pa nan upat, upat hna u. Cuti nan tuah ahcun Bawipa nan Pathian nih aan pekmi hna ram chungah hin saupi nan um lai tiah Exodus a ngan pakul relnak 12 nih a kan cawnpiak. Kan fale hna, nihin ni caan ah nu le pa ṭha tein nan upat i umṭhut zia nan thiam, saya sayamah hna ṭha tein an bia nan ngaih. Nan u le hna ṭha tein an bia nan ngaih. Nanmah le nanmah hna daw le rem tein nan um a si ahcun Bawipa nih ngandamnak an in pek hna lai. Bawipa nih thiamsannak an in pek hna lai i hi vialte kan hmuhmi hi Kolos a ngan pathum relnak pakul ahcun ngakchia hna Khrihfa nan si caah nan nu le nan pa kha upat hna u. Cucu Pathian lawmhmi thil a si. Nu le pa hna nih ṭha tein kan fale kan cawnpiak i kan fale hna nih nu le pa nawl kha ṭha tein an ngaih a si ahcun hi nak in Bawipa nih a lawmhtermi a um ti lo i Bawipa nih a lawmhmi thil kha nangmah le keimah nih kan co lai timi te kha von chim ka van duh i a donghnak ah a tlang ka vun komh a si ahcun fanu fapa nihin ah kan ngeihmi hna hi kanmah minung nih kan ngeih ruangah kan hrinmi an si lo. Kan rum ruangah kan hrinmi an si lo i Bawipa nih thluachuah a kan pekmi ro a kan pekmi kan fale an si caah ṭha tein daw hna u sih. A pahnihnak ah nu le pa hna nih Pathian thei hna u sih. Pathian kan thei lo a si ahcun fanu fapa hna kan cawnpiak kho ti lai lo i Cuticun fanu fapa hna hi a donghnak ah an rawk lai i biakinn zong tampi a rawk a rawk an tinak kha fanu fapa hna nih biakinn an kal duh ti lo an kal khawh ti lo caah ram le miphun a rawhnak kha a si caah nu le pa hrimhrim nih ka fa ṭha seh ti kan duh a si ahcun kanmah hrimhrim nih hin Pathian hi kan thinlung dihlak, kan ruahnak dihlak, kan thazaang dihlak in daw hna u silaw kanmah nih Pathian kan vun theih dih hnu ah kan fale hi a bia le hla in ṭha tein kan cawnpiak ko a si ahcun nihin ni ah fanu fapa kan ngeihmi hna hi ram hruaitu, Khrihfabu hruaitu le miphun hruaitu Bawipa nih thluachuahnak a kan pek ko lai, a kan pek piak ko lai timi te kha nihin ni Sunday School hna Sunday kan chim khawh tawk sisehlaw kan chim kan rel khawh tawk thei ngaitu chimreltu kan dihlak cah Bawipa nih a ṭha bikin thlaw kan chuahpiak hram ko seh. Amen.